Таһын хаһааҥҥыттан үүнэрин хаҕалаабыккыт уонна бу биһиги буорбутугар ханнык сорт сөбүлээн үүнэрий? Үтүө күнүнэн. Биһи буллаҕына бу сибэккилэрбитин, оҕуруот аһын буллаҕына били бэйэлэрэ кэмнээхтэр, бириэмэлээхтэр олордор. Ол иһин буллаҕына биһиги олунньуттан саҕалаан олордубуппут. Онтон биһи Сахабыт сиригэр эрдэ ситэр сортары дьиҥэр олордор табыгастаах. Ол курдук биһиги бу сибирская скороспелка районированнай сорт баха иһигэр помидор кэнниттэн онтон буллаҕына перецка богатырь, ласточка, подарок Молдовы районированнайдар. Бу районированнай сорттартан ураты биһиэхэ өссө кэлии сорттар эмиэ олордуохха сөп. Ол курдук быллааны табыгастаахтык үүнэр сорттар быллааны билигин орлиный клюв, алмаз Якутии. Онтон бу кэнниттэн дьэ ханнык өссө оҕуруот аһын олордуохха нааданый? Бу билигин апрель бүтүүтэ, май май хаҕана хойутаабахха оҕурсу, тыква, кабачок сиэмэтин уже олордуохха наада. Оҕурсу биһиэхэ буллаҕына тысха, зазуля, Стелла уонна Бабушкин секрет ордук үчүгэйдик үүнэллэр. То бу сиэмэбитин эрдэттэн ууга сытыаран бэлэмниибит дуу эбэтэр тутатына буорга анньан кээһэбит дуу? Онтон сиэмэни уопсайынан любой сибэкки сиэмэтин да буоллун, оҕурсу да сиэмэтин, помидор да сиэмэтин кыратык марганцовкаҕа обеззараживайдаан ылыахха наада. Тоҕо диэтэр буоллаҕына онтон ыарыыттан харыстаан диэн курдук уонна били сиэмэни бэрэбиэркэлиигин. Үчүгэй сиэмэ буоллаҕына аллараа түһэр, онтон пустой сиэмэн үөһээ били дагдайан тахсар онон билэҕин. Онтон бу дьэ киилэрбит, оҕуруоппут аһа хорҕото үүнэн турар. Онуоха буорбутун бу тус-туспа иһиккэ көһөрүөх иннигэр хайдах бэлэмниибитий? Хайдах буор ордугуй? Биһиэхэ буллаҕына бу буор, буор, буор оҥорорго буллаҕына один к одному соотношение. Лаата буллаҕына теплица буорун биир, перегной биир уонна өссө песоктуур буоллахпытына 0,5 песок. Бу үүнээйибит буллаҕына уже 2-3 бэйэтин дьиҥнээх сибирдээҕи таҕыстаҕына биһи уже туохха пикировкалыыбыт, атын туспа иһиккэ олордобут. Оччоҕо дьонно аһатабыт, оччоҕуна били күүһүн ылан кини дьэ уруос барыахтаах. Корневиннэн кутабыт. Тоҕо диэтэххинэ кини били корневин стресс стресстан игин туохтан били үчүгэйдик адаптацияланарыгар игин корена сайдарыгар туһалаах. Ол кэнтэн 10 күн буолан бараммыт обязательно кумаатынан аһатыахпытын наада.